يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха вола Дала ший сийдолча Къуръан чу вай Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хӀаьта цунна тӀехьа барзаш бола иман долча нахага амар деш, нийсача наькъа тӀа довла, нийсача наькъа тӀа дӀанийсле, бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀле яхаш дуккха Къуръан аяташ дахийтад. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу вай Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, иман долча нахага амар деш: «فاستقم», бакъдолча хӀаман тӀа, нийсача наькъа тӀа ваьле, цу бакъдолча хӀаман тӀа дӀанийсле, цу бакъдолча хӀаман тӀа, нийсача наькъа тӀа дӀачӀоагӀле, «كما أمرت», лакха вола Дала хьайга амар дарах тара. Иштта, «ومن تاب معك», иштта хьоца тоба даьраш дӀанийсле нийсача наькъа тӀа. «ولا تطغوا», тӀаккха доазол тӀехьа ма дувла. «إنه بما تعملون بصير». Боккъал бакъдолаш из лакха вола АллахӀ оаш леладеш долча белхаш бӀаргаш ва, йоах лакха вола Дала. ТӀаккха укх аятагахь дувцаш дола الاستقامة аьле оал цох, дӀанийсвалар, бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀвалар, из фу яхилга да? الاستقامة هي سبيل النجاة, даькъала хилара никъ ба из, саг даькъала хила воале. وهي, из, الوسطية في كل شيء, иштта крайностех лорабенна массо йолча оагӀорахьа юкъера моттиг я из, саго дӀалоацаш йола. وهي, из нийсвалар, اتباع الكتاب والسنة, Къуръана, сунната, Элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀехьаварзар да из. ومنهج سلف الأمة, иштта хьалха укх умматан дӀабаха хинна болаш бола, даькъала хинна долаш дола хьалхара 300 шера чухь хинна болаш бола Ӏаламнаха, дикача наха, солихь наха тӀехьаварзар да из. وهي سلوك الصراط المستقيم. Вай хӀара вай ламазагахь, ламаз бисмиллагахь, фатихьагахь вай АллахӀага хьасталуш дола, اهدنا الصراط المستقيم аьнна, АллахӀага вай дуӀа деш дола никъ ба из, Веза хинна вола Даьла, хьай нийсача наькъа тӀа нийсделахь тхо яхаш. وقد رغب الله المؤمنين وحثهم على لزوم الاستقامة. Иштта лакха вола Дала иман дола нах ший Къуръан чу сутара бу, цу нийсача наькъа тӀа, цу бакъдолча наькъа тӀа довла, цу тӀа дӀачӀоагӀле яхаш амар деш. Дала йоах Къуръан чу: «وأن هذا صراطي», ер са никъ ба, йоах лакха вола Дала, «مستقيما», нийса болаш, сона тӀабоагӀаш, сона адам тӀадугаш бола нийса никъ ба ер. «فاتبعوه», цунна тӀехьа даржа, цу наькъа тӀехьа довла яхаш амар ду лакха вола Дала. «ولا تتبعوا السبل», шо тӀехьа ма даржа цу наькъашта. «فتفرق بكم عن سبيله», цу сона тӀабоагӀаш бола наькъа тӀара шоай доахаргдолаш бола кхыбола тилар чу шо чугӀоргдола наькъашта тӀехьа ма даржа яхаш нахьи ду лакха вола Дала. «ذلكم وصاكم به», цу хӀаманца васкет ду шуга лакха вола Дала, «لعلكم تتقون», шо Даьлах кхераш хургдолаш, йоах АллахӀа. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба йоах: الاستقامة яхар, из дӀанийсвалар яхар фуд белгалдеча метте: «أن تستقيم على الأمر والنهي». Лакха вола Дала хьаде аьнна долаш дола хӀама, лакха вола Дала даь долаш дола амарашта тӀа, из хьакхоачашдерца, царна жоп даларца хьо дӀанийсвалар да хьона из. والنهي, иштта лакха вола Дала ма де аьнна долаш долча хӀамах хьо гаьнавалар, цу балха юхь хьо лораваларца дӀанийсвалар, дӀачӀоагӀвалар да хьона из. ДӀахо йоах Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба: ولا تروغوا روغان الثعالب. Иштта хьал хувцадаларца, низ хувцабаларца, цхьогалаш санна, йоах Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, адам кӀалт ца дулар, саг кӀалт ца вулар, шийна лакха вола Дала бакъдар дайстачул тӀехьагӀа цу хӀаман тӀа дӀачӀоагӀвалар, цу хӀаман тӀа дӀалаттар да хьона из, йоах. Лакха вола Дала цу аяташка истикъамат яхар, нийсвалар яхар дувцаш дар. ДӀахо кхы долаш долча аятагахь йоах АллахӀа: ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Цу тӀа оаха наькъа тӀа нийсваьв хьо, шарӀан тӀа нийсваьв хьо, йоах, من الأمر. Тхоай дина белха наькъа тӀа нийсваьв оаха хьо. فاتبعها, цу тхона тӀабоагӀаш болча нийсача наькъа тӀа, цунна тӀехьа варза. ولا تتبع, хьо тӀехьа ма варза, أهواء الذين لا يعلمون, шоашкахь Ӏилма доацача наьха, цар дегӀа безамашта, царна хетара-моттара тӀехьа ма варза хьо, яхаш, лакха вола Дала нахьи ду вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. ТӀехьа варзе, фу хургда хьабелгалду Дала дӀахо: إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. Нагахь санна хьо тӀехьа варзе, цу лакха вола Даьла Ӏазапах хьо кӀалхарвоаккхаргволаш царна юкъе цхьа саг вац, йоах. وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. ХӀана аьлча тӀехьа уж зуламхой, цаӀ уж шоллагӀчар новкъостий ба уж. والله ولي المتقين. Амма бакъда Даьлах кхерачар гӀончий-м, царна гӀо деш вар-м АллахӀ ва, яхаш, белгалду лакха вола Дала. Иштта Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахь доагӀа, وعن سفيان بن عبد الله الثقفي яхаш вола Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабичо дувц: قلت, аз хаьттар, йоах, Элчанга: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, قل لي في الإسلام قولا, укх бусалба дина чу цхьа дош ала сога, цхьа хӀама хьеха сона, لا أسأل عنه أحدا بعدك, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа хьона тӀехьа кхы сагага аз хеттаргдоацаш, цхьа болх хьеха сона, цхьа дош хьеха сона, аьнна, аьлар аз. قال, тӀаккха пайхамаро жоп далар сона, йоах, صلى الله عليه وسلم: قل, Ӏа дӀаала, آمنت بالله, АллахӀаца иман диллад аз, аьле ала, ثم استقم, тӀаккха дӀанийсвале цу деша тӀа, дӀачӀоагӀвале, дӀаотта, аьнна, амар дир сога, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Меттаца, АллахӀаца иман диллад аз, тӀаккха цу дешо хьадехаш дола белхаш, цо хьакхоачашде яхаш дола белхаш хьакхоачашдерна тӀехьа дӀанийсвале, дӀачӀоагӀвале, дӀаотта, аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амар дир сога, йоах. قال ابن حجر, йоах, رحمه الله, АллахӀ гешт долда цох, Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани ва-кх ер. Цо йоах, الاستقامة яхар из дӀанийсвалар, дӀачӀоагӀвалар, фу маӀан да цун? كناية, из оал хьона, عن التمسك بأمر الله تعالى, лакха вола Даьла белхах, цу лакха вола Даьла динах саг хоттавалар, из чӀоагӀо хьалацарах оал хьона из нийсвалар, аьле. فعلا, цу лакха вола Дала де яхаш дола белхаш хьакхоачашдарца, وتركا, иштта цу лакха вола Дала ма де аьнна долаш дола хӀамаш, царех юхакхетарца, уж дутарца, цох оал хьона из, йоах, нийсвалар. ХӀай бусалба нах, вайна хайначул тӀехьагӀа лакха вола Дала вайга амар дилга, нийса никъ, цу наькъа тӀа даьле, бакъдолча хӀаман тӀа дӀанийсале, цу тӀа дӀачӀоагӀале аьнна амар дилга лакха вола Дала из вайгара хьадехалга, вай кхетадаьчул тӀехьагӀа, вайна хайначул тӀехьагӀа, хӀара бусалба сага тӀа декхар да, ше цу наькъа тӀа дӀачӀоагӀлургволаш, цу наькъа тӀа ше латтаргволаш, шийна гӀо деш долаш дола белхаш малагӀаш да довзар. Ӏаламнаха массехк болх хьоахабаьб, бакъдар дезаш волча сага, цу наькъа тӀа, нийсача наькъа тӀа дӀачӀоагӀвала ловш волаш волча саго хьакхоачашде дезаш дола белхаш хьоахадаьд Ӏаламнаха. Царех хьалхардар да إصلاح القلوب, бусалба наха шоай дегаш тоадар, бусалба наха шоай нигаташ цӀендар. ХӀана аьлча тӀехьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна хеза долаш долча хьадисагахь йоах: ألا وإن في الجسد مضغة, хӀара дегӀаца цхьа дулх, чӀегалг я, йоах. إذا صلحت صلح الجسد كله, из чӀегалг меттайоагӀе, из цӀена хуле, цо дӀахо долаш дола деррига маьженаш, деррига дегӀ цӀендеш. وإذا فسدت, из дулх, кусок толхе нагахь санна, فسد الجسد كله, иштта деррига дегӀ толхаду цо шийна тӀехьа. ألا وهي القلب, из дулх, кусок дог да, яхаш хьех Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухарис, Муслима дийца долаш долча хьадисагахь. Иштта قال ابن رجب رحمه الله, Ибн Раджаб аль-Хьанбали мазхӀабах вола, цо йоах: أصل الاستقامة, цу нийсвалар яхаш, цу бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀвалар яхачун, цу деша бух фу ба аьнначул тӀехьа йоах: استقامة القلب على التوحيد, АллахӀ цаӀ варан тӀа бусалба сага дог дӀачӀоагӀдалар да из, цу хӀаман тӀа дӀанийсдалар да из, йоах. Иштта, وقد فسر أبو بكر رضي الله عنه الاستقامة في قوله تعالى, иштта лакха вола Дала ший Къуръан чу аьннача хана, фу аьннадар лакха вола Дала: إن الذين, боккъал бакъдолаш уж нах, قالوا, аьнна хинна болаш бола: ربنا الله, тхо кхеллар АллахӀ ва, аьнначул тӀехьагӀа, ثم استقاموا, тӀаккха цу дешта тӀехьа уж дӀачӀоагӀбеннача хана, яхаш лакха вола Даьла долаш дола дешах, аятах тафсир деш, Абу Бакр ас-Сиддикъа йоах: из тхо кхеллар тха Даьла АллахӀ ва аьнна, тӀаккха уж дӀанийсбалар, дӀачӀоагӀбалар яхилга фу яхилга да? بأنهم لم يلتفتوا إلى غيره. Из АллахӀ вита-вита, кхы дӀахо лакха вола Дала кхелла долаш долча халкъага дӀа ца верзар да из, йоах. Цхьан АллахӀаца цхьана хоттавалар да из. فمتى استقام القلب على معرفة الله, цу АллахӀ вовзара тӀехьа бусалба сага дог дӀачӀоагӀденнача хана, дӀанийсденнача хана, وعلى خشيته, цу АллахӀа кхерара тӀехьа из цун дог дӀанийсденнача хана, وإجلاله, из АллахӀ воккхавар, цун сий дара тӀехьа из дӀанийсденнача хана, ومهابته, цу АллахӀа кхерара тӀехьа, ومحبته, из АллахӀ дукха везара тӀехьа, ورجائه, цу цхьан АллахӀага сатувсара, дог дахара тӀехьа, ودعائه, цу цхьан АллахӀага дуӀа дара тӀехьа, والتوكل عليه, иштта цу цхьан АллахӀа болх тӀабалара тӀехьа, والإعراض عما سواه, из АллахӀ воацаш кхы дӀахо лакха вола Дала хьакхелла долаш дола халкъах из бусалба сага дог дӀадийрзача хана фу хургда? استقامت الجوارح كلها على طاعته. ДӀахо мел йолаш йола сага дегӀа маьженаш меттаехка цӀенъенна, дӀанийсъенна, АллахӀа мутӀахьа хилара тӀехьа дӀаоттаргья. فإن القلب, хӀана аьлча тӀехьа дог яхар, هو ملك الأعضاء, из дог яхар дӀахо мел йолаш йола сага дегӀа маьжений паччахь да из, цар аьла да из. وهي جنوده, дӀахо йолаш йола дегӀа маьженаш уж цу дега эскар да, цо яхар деш. فإذا استقام الملك, нагахьа санна паччахь цӀена хуле, паччахь нийслой, استقامت جنوده ورعاياه, иштта цу паччахьо Ӏунал деш бараш, цо доал деш бараш, цун эскар, цун салтий дӀанийсбенна дӀаоттаргба, йоах. Иштта да дог. وأعظم ما يراعى استقامته بعد القلب من الجوارح. ТӀаккха бусалба саг ший дог нийсдара, ший нигат цӀендара сутара хинначул тӀехьагӀа, ший дегаца цо къахьегача бусалба сага шоллагӀа ха декхар долаш да, цо къахьега дезаш дола хӀама, сутара хила везаш дола хӀама, اللسان, мотт болга, ший бага болаш бола. فإنه, хӀана аьлча тӀехьа из мотт да ترجمان القلب, дего лебеш бола, чухьнахьа чудоалаш дола, дего лебеш бола мотт, цун таржам деш, цун маӀан доаккхаш йола дегӀа маьже я из мотт, багара бар. والمعبر عنه, цу дег чу йолаш йола уйла хьаоалаш йола дегӀа маьже я из. Догги мотти шеле хоттаденна да яхилга да из. Иштта шоллагӀа доагӀа إمساك اللسان عن الخوض في الباطل, саго ший мотт лорабар. Дийха долаш долча, харц долаш долча хӀамашкахь цо ший мотт ца лебар. ГӀийбата, дӀахо долаш дола къиноех из цӀенвалар, цо ший мотт лорабар, къаьстта бусалба дина хӀама тӀакхоллара, Ӏилма доацаш хӀама алара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх ший хьадисагахь: لا يستقيم إيمان عبد, бусалба сага иман нийса хинна, кхоачаш хинна, цӀенденна дӀаоттаргда ма дац, حتى يستقيم قلبه, цун дог тоадаллалца, цун нигат тоадаллалца, аьнна. Цун нигат нийсденна дӀаотталлалца. ولا يستقيم قلبه, цун из дог тоалургда ма дац, حتى يستقيم لسانه, цун мотт нийсбаллалца, цун мотт тоабаллалца, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта кхыдола Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь белгалдаьд. قال سفيان بن عبد الله الثقفي яхачо йоах иштта, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, цох лаьца дувц: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, хаьттар аз, حدثني بأمر, цхьа балхах лаьца дувца сога, цхьа болх хьеха сона, أعتصم به, цу балха хоттавенна, из болх сайна Даьла кхеле верзалца лелабергбар аз, дӀахецаргбацар аз, цхьа болх хьеха сона, аьнна, аьлар аз. قال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: قل, Ӏа дӀаала хьай меттаца: ربي الله, со кхеллар АллахӀ ва, аьле дӀаала. ثم استقم, тӀаккха цу дешо хьадехаш дола хӀамаш тӀехьа мутӀахьа хилий, цу деша тӀехьа ӀокӀалсаций, цо яхаш, цо хьадехаш дар хьакхоачашдеш, дӀанийсвале, дӀачӀоагӀвале дӀаотта, аьнна, амар дир сога Пайхамаро. قلت, шоллагӀа аьлар аз: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما أكثر ما تخاف علي, сона тӀехьа хьо дукхагӀа кхераш вола хӀама фуд? فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بلسان نفسه ثم قال هذا. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший мотт бухьага хьа а лаьца, ер да, аьнна, аьлар йоах: хьай мотт лорабелахь, укх метта доал делахь, аьнна. Ибн Маджахьа дийца долаш дола хьадисагахь. Иштта, وعن عقبة بن عامر дувц, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قلت, аз аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما النجاة, даькъала хилар яхилга фу яхилга да, даькъала хилар мишта да, бахьанаш малагӀаш да цун, хьеха сона, аьнна. ХӀана аьлча тӀаккха Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш даиман сутара хиннаб укх дунен чу шоашта накъадаргдолаш дола хӀамаш ха гӀерташ, кхоана ахарта ден шоай кӀалхара бувргболаш дола хӀамаш ха гӀерташ, Элчанга, صلى الله عليه وسلم, даиман хетташ, нийса долаш дола, хоза долаш дола хӀама Ӏомаде гӀерташ сутара хиннаб уж. КӀалхарвалари, даькъала хилари бахьанаш хьех сона, аьлар аз пайхамарга. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك لسانك. Хьона тӀехьа декхар долаш да хьона, важиб долаш да хьона хьай мотт Ӏолорабар, цунна Ӏодоаладар. وليسعك بيتك. Иштта хьа фусам хьона паргӀата хулийла, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха укх моттига шархь деш Ӏаламнаха йоах, из фу яхилга да: хьо дунен белхашта тӀехьаваьнна хьо лийнначул тӀехьагӀа, хьо хьай фусаме верзача хана, хьо цӀагӀа чувоагӀача хана, хьа фусам фитнатах гаьнавалар долаш, хьа фусама чу хьо наха бӀарга ца гучча хана, хьо АллахӀа мутӀахьа волаш, цу цхьаннена Ӏибадат деш волаш, хьа фусам иштта дийна хургйолаш, иштта паргӀата хила хьона хьа фусам, аьнна, аьлар пайхамаро. وابك على خطيئتك. Иштта хьайгара цхьа къа дийжачул тӀехьагӀа, хьай гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа, хьай бӀаргаш хих дузаш хилалахь, аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амар дир сога йоах. Ӏа даь долаш долча къина дехке воаллаш хилалахь, цӀена тоба деш хилалахь, АллахӀага верзаш хилалахь, аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхо болх хьийхар сона йоах даькъала хилар белхашта юкъера. Хьалхардар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьай мотт лорабе, аьнна, амар дир сога йоах. Тирмизи чу дийца долаш долча сахьихь хьадисагахь. Иштта йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхыдолаш долча хьадисагахь: إذا أصبح ابن آدم, Адама тӀехьенах саг Ӏуйренга ваьнначул тӀехьагӀа, فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Цун дегӀаца мел йолаш йола маьже метта хьалхашка ӀотоӀ йоах. Цу метта хьалхашка ӀотаӀий, цу меттага оал цу маьженаш: فتقول: اتق الله فينا. Хьай кхеллахь, хьай АллахӀах кхераш хилалахь, аьле, амар ду цар меттага. Тхо дагадоахкаш хилалахь, тхо йиц ма лелахь, тхо маьженаш. فإنما نحن بك, тхо Ӏа леладеш долча хӀаман асар хулаш я хьона, тхо хьона тӀехьаерзаш я хьона, аьле, оал цу маьженаш. فإن استقمت, нагахь санна хьо нийса хуле, хьо цӀена хуле, استقمنا, тхо а нийслургья, тхо а цӀена хургья. وإن اعوججت, нагахь санна хьо кегалой, хьо тувлалой, اعوججنا, тхо маьженаш кегалургья, аьле, амар ду цар йоах меттага, Тирмизи чу дийца долаш долча хьадисагахь. فمن أراد أن يستقيم على طاعة ربه حتى الموت فعليه أن يمسك لسانه. Иштта хӀара бусалба сага тӀехьа ший Даьла кхеле верзалца нийсвалар дезаш вола саг, нийсача наькъа тӀа бакъдолаш долча хӀаман тӀа дӀалаттар сатувсаш волча сага ха декхар долаш да-кх цу меттаца леладеш долаш дола бахьанаш, жожагӀате чувугаш долча бахьанашта юкъера бахьанаш долга. Лакха вола Дала жожагӀате баха болаш бола наьха хьал дувцаш, Къуръан чу хьехаду: ما سلككم في سقر. Цу жожагӀате боахкаш болча наха аргда йоах, укх жожагӀате чудоаладара бахьан фуд шун, мишта кхаьчад шо укхаза, фу бахьан долаш кхаьчад шо, аьнна, царга хаттача, قالوا, цар оал: لم نك من المصلين, ламаз дечарна юкъе дацар тхо. ЦаӀ. ولم نك نطعم المسكين, иштта мискача наха даа хӀама дуадеш дацар тхо, царна сагӀа луш дацар тхо, из миска нах бузабеш дацар тхо, шоллагӀа. وكنا نخوض مع الخائضين, тувлабеннача наьха, нийсача наькъа тӀара баьннача наьха, цар къамаьлаш деча хана, цар дина духьал къамаьлаш деча хана, царца цхьана къамаьлаш деш дар тхо, царца цхьана тхоай метташца царна дакъа лоацаш дар тхо, аьнна, цу жожагӀате бахача наха кхоалагӀа долаш дола шоай жожагӀате кхачара бахьан хьоахаду йоах. Лакха вола Дала лорадолда вай царех. Иштта Ӏаламнаха кхоалагӀа болаш бола болх хьоахабу, бакъдолча хӀаман тӀа бусалба саг дӀачӀоагӀале воале, бусалба саг нийсача наькъа тӀа дӀаволла воале, цунна гӀо деш долча, кхоалагӀа болаш болча белхех болх хьоахабу: مصاحبة الصالحين ومجالستهم. ЦӀена хинна болаш бола нах, Даьлах кхераш хинна болаш бола нах, царца цхьана саго ший доттагӀал леладар, ший вошал леладар, царца цхьана ший гӀулакх леладар. قال صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча Даьла Элчано аьннад-кх вайна дувцаш долча хьадисагахь: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء. Дика волаш вола, цӀена волаш вола, хьо Ӏохувшаш вола, Ӏа гӀулакх леладеш вола хьа новкъостий куц а, во волаш волча новкъостий куц а мишта да аьнначул тӀехьагӀа: كحامل المسك ونافخ الكير. Мискаш дохкачун куцах тара да хьона цӀена волаш вола, дика волаш вола хьа новкъостий куц. Иштта аьшкан пхьар, кузнец оал-кх вай цох, цун куцах тара да хьона воча новкъостий куц, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьоахадир йоах. ХӀана аьлча, тӀехьа мискаш дохкаш вола сагаца цхьана Ӏа ха яьккхача, цунца цхьана хьа Ӏохар хилча, цунца цхьана хьа гӀулакх хилча, е цунгара миска эцаргья Ӏа, е миска ца эце, цунцара дӀакъаьстачул тӀехьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьа барзкъо, хьа дегӀо хоза хьачу а, хоза хьачу хьайоагӀаш, цу мискаш дохкача сагагара асар хинна хургва хьо. Иштта ва Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьаваь волаш вола, цӀена волаш вола, дика волаш вола новкъост. Е цунгара хьайна дика болх Ӏомабе баӀа, цунцара дӀакъаьстачул тӀехьагӀа, хьайна дӀахо дунен чу вахача хана Ӏа из лелабеш, хьайна пайда эцаш. Тахан укх дунен чу хьона цох пайда хулаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьона из пайдане хургдолаш. Е цунгара Ӏа болх ца Ӏомабой, цунцара духхьал Ӏа цунцара Ӏохайна ха яккхаро, хьа иман лакхдоаккхаш, хьона асар хулаш, хьона дикан хургда хьона из. ШоллагӀа новкъост хьоахаву Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьшкан пхьарах тарваь. Цу аьшкан пхьар цунцара Ӏа ха йоаккхе, цу кузнецара Ӏа ха йоаккхе, цунца Ӏохар, хьагӀаттар, цунцара хьа гӀулакх хуле, е хьай барзкъа доагӀаде тарлу Ӏа, е барзкъа ца доагӀаде, цунцара хьа дӀакъаьстачул тӀехьагӀа, кӀур хьачуйиа хургва хьо, во хьачу хьайоагӀаш хургва хьо. Иштта воча новкъостаца гӀулакх леладича, е во болх Ӏомабе баӀа цунцара, цунцара дӀакъаьстачул тӀехьагӀа из болх лелабеш кердабоахаш, хьайна зулам деш, хьай дегӀа зулам деш, хьай дина зулам деш. Е цунгара Ӏа во хӀама ца Ӏомадой, духхьал цунцара Ӏа ха яккхаро хьа иман лохдеш, иштта хьона асар хулаш хургда хьона из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхыдолча хьадисагахь йоах Пайхамаро: «لا تصاحب إلا مؤمنا». Новкъостал ма леладелахь, доттагӀал ма леладелахь иман долча сагаца мара. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Нагахь санна Ӏайха хьоашал цхьа нах чукхайкаш хуле, нагахь санна шо цхьа пхьегӀан тӀа вӀашагӀкхеташ хуле, хьай вӀашагӀкхеташ бола, хьай гӀоз Даьлах кхераш долаш, шоайгахь болаш бола нах хилийталахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхыдолча хьадисагахь аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الرجل على دين خليله», аьннад. Къонах ший новкъостий дина тӀа ва, аьнна. «فلينظر أحدكم من يخالل». Иштта шох хӀаравар хьожалва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший гӀулакх хьанеца леладу, ший новкъостал, ший вошал, ший доттагӀал хьанеца леладу. Иштта хьай бусалба нах беъла болаш бола болх хьоахабу Ӏаламнаха. Нийса долча хӀаман тӀа дӀалатта, цу нийса долча наькъа тӀа дӀачӀоагӀвала, бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀвала лувш волаш вола сага хиланза баргбоацаш, цо чӀоагӀо хьалаца безаш бола, беъла болаш болча балха йола болх хьоахабу Ӏаламнаха. «لزوم الاتباع وترك الابتداع». Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сунната тосвалар саг, суннат чӀоагӀо хьалацар, «وترك الابتداع», суннат дита-дита керда юкъе даьха долаш долча хӀамаех из гаьнавалар, иштта цо ӀотӀадитар. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа: «فاتباع الكتاب والسنة». АллахӀа Къуръанах, АллахӀа Къуръа, Даьла китаба тӀехьаварзар, Элчан, صلى الله عليه وسلم, сунната тӀехьаварзар. «والاستمساك بهما», уж шиъ цо чӀоагӀо хьалацар, цу шиннех из тосвалар, «من أقوى وسائل الثبات على الاستقامة في الدين حتى الموت». Цун валар кхаччалца нийса долаш долча хӀаман тӀа, бакъдолаш долча хӀаман тӀа из дӀалоаттавеш бола, керттера долаш бола шин балха йола болх ба из. قال تعالى, лакха вола Дала аьннад ший сийдолча Къуръан чу: «قل», я Мухьаммад, хьай Даьла Элча, дӀаала цу нахага: «إن كنتم تحبون الله». АллахӀ дукха веза яхаш шо дале шоай метташца, нагахь санна АллахӀ дукха веза оаш тхона яхе, «فاتبعوني», йоах лакха вола Дала, хьайна тӀехьа хьабовла ала Ӏа цу нахага. Хьай сунната тӀехьабарза ала Ӏа царга. Фу хургда тӀаккха тӀехьабарзе? «يحببكم الله», лакха вола АллахӀа дукха безаб уж, «ويغفر لكم ذنوبكم», лакха вола Дала цар къинош гешт дергда йоах тӀаккха. ТӀаккха укх аята вай хьакхетадер фуд? АллахӀ дукха веза тхона яхаш, шоай метташца къамаьлаш деш, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат букъа тӀехьашка тесса болаш бола нах, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сунната букъ теха, из дита болаш бола нах, цар дувцаш дола къамаьл бух болаш ца хилар, цар дувцаш дола къамаьл дийха хилар хьахайтад вайна укх аято. Иштта АллахӀа йоах кхыдолаш долча аятагахь: «فإن تنازعتم في شيء», нагахь санна уж къовсалой цхьан балхагахь, фу де деза цар? «فردوه إلى الله والرسول», АллахӀага, цун Элчанга бержаболба цар из болх, шоай къовсабенна болаш бола. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», нагахь санна къематденцеи АллахӀацеи уж иман дилла бале, йоах лакха вола Дала. Элча, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана цунга тӀа а баха, цунга берзабе безаш хиннаб цар уж. Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀаваьнначул тӀехьагӀа цун суннат да вайна юкъе лелаш, иман диллача наха, бусалба наха Къуръанага, Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатага берзабе беза шоайна юкъе бежа болаш бола болх. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», нагахь санна уж къематденца, АллахӀаца иман дилла бале, йоах лакха вола Дала. Кхыдолча аятагахь йоах лакха вола Дала: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره». Цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, балха духьалбаьнна болаш бола нах, цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа духьалуеш бола нах, уж лоралолба йоах. Сенах? «أن تصيبهم فتنة», шоашка фитнат кхачара, шоашта фитнат тӀадара лоралолба уж, «أو يصيبهم عذاب أليم», лакха вола АллахӀагара лозавеш дола, чӀоагӀа долаш дола Ӏазап шоашта дара лоралолба уж, яхаш, лакха вола Дала лорабу нах. Иштта Ӏабдуллахь ибн МасӀудах дийца долаш долча хьадисагахь йоах, قال, цо аьлар: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا. Цхьан дийнахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, лаьтта тӀа така Ӏохьакхар йоах. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: هذا سبيل الله, ер АллахӀа никъ ба, аьнна, аьлар цо. Ер нийса никъ ба, ер АллахӀа тӀавугаш бола никъ ба, аьнна. ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله. ТӀаккха аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа такаш дӀахьийкхар Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: هذه سبل, ераш наькъаш да, аьнна. على كل سبيل منها شيطان. Укх хӀара наькъах, аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа дӀа мел долча наькъах, хӀара наькъа тӀа шайтӀа даха, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. يدعو إليه. Адама хул-кх ший-ший наькъа тӀадехаш, ший-ший наькъа кхайкаш. ثم قرأ, тӀаккха лакха вола Даьла дош дийшар цо: وأن هذا صراطي مستقيما. Лакха вола Дала йоах: ер са никъ ба, йоах, нийса болаш, فاتبعوه, цунна тӀехьа даржа шо тӀаккха, цунна тӀехьа довла шо. ولا تتبعوا السبل, шо тӀехьа ма даржа цу наькъашта, فتفرق بكم عن سبيله, цу лакха вола АллахӀа тӀабугаш бола наькъа тӀара шо доахаргдолаш бола тувладенна наькъашта тӀехьа ма даржа, яхаш, лакха вола Даьла дош дийшар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта иман диллача наьха нана хинна йолаш йола Ӏайшатах дувц, رضي الله عنها, АллахӀ раьза хилва цунна. Цо йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах: من أحدث في أمرنا هذا, укх тха балха керда болх юкъе баьккха волаш вола саг, ما ليس منه, укх тха динах доацаш, оаха амар даь доацаш, оаха бе аьнна боацаш бола болх юкъе баьккха волаш вола саг, из лелабаь волаш вола саг. فهو رد, из болх юхатеха ба, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу сагагара хьаийца къоабалбе болаш бац из, аьнна. Бухари, Муслима из дийца долаш долча хьадисагахь. Иштта Абу Бакр Сиддикъа йоах, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна: لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏамал еш леладаь долаш долча балхаех болх ма бита бац аз, إلا عملت به, аз а цунца Ӏамал еш, аз а из болх хьакхоачашбеш мара. فإني أخشى, со кхераш цхьа хӀама да, аьнна, аьлар цо, إن تركت شيئا من أمره, цу Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, балхаех аз цхьа болх кӀалбуте, أن أزيغ, сай тувлавалар кхер со, сай харцача наькъа тӀа валар кхер со, аьнна, аьлар йоах Абу Бакр Сиддикъо, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна. Иштта цунах тара йоах Ибн Ӏаббасо, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, даь-веший воӀо Ӏабдуллахь из йоах, رضي الله عنهما, АллахӀ раьза хилва цу шиннена: عليكم بالاستقامة والأثر. Шоана тӀехьа декхар долаш, важиб долаш да шоана Элчан, صلى الله عليه وسلم, ларах тӀехьа дарзар, цун хьадиса тӀехьа дарзар, цун суннат оаш хьаэцар, цу наькъа тӀа дӀанийсденна, дӀачӀоагӀденна шо дӀаоттар. Шо лоралелаш, керда юкъе даьха долаш долча хӀамаех лоралелаш, керда юкъе даьха долаш балхаех лоралелаш, тиллар да шоана, аьнна, аьлар йоах Ӏабдуллахьо. وقال سفيان, иштта Суфьяна йоах, رحمه الله, Дала гешт долда цох: لا يستقيم قول ولا عمل إلا بموافقة السنة. МоллагӀча саго хьаоалаш дола дош, цо хьаеш йола ший дегӀа маьженашца Ӏамал нийса хургма яц, из нийсъенна дӀаоттаргма яц, из къоабал хургма яц, إلا بموافقة السنة. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сунната из тоам беш еце, аьнна, аьлар йоах Суфьяна. ТӀаккха укх къамаьлашкахь вай хьакхетадеш дар да, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀа, цун сунната тӀехьаварзарца мара, товр лакха вола Дала нийсдале дӀаотта яхаш дола болх вайна хьакхоачаш хургбоацилга. ПхелагӀа, иштта нийсдалара, бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀдалара вайна гӀо деш долча, пхелагӀа болаш болча балхаех Ӏаламнаха хьоахабу: طلب العلم الشرعي, шарӀан долаш дола Ӏилма саго Ӏомадар. Бусалба дин цун довзар, дина Ӏилма цо Ӏомадар. وهو من أفضل الوسائل التي تعين على الاستقامة. ХӀана аьлча, тӀехьа ший дин цо Ӏомадар, ший дин цун довзар эггара чӀоагӀа адам бакъдолча хӀаман тӀа, нийсача наькъа тӀа из дӀачӀоагӀдеш долча белхаех да из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Цу Даьла лаьшта юкъера АллахӀа кхера ма веззарий кхерар Ӏаламнах ба, йоах лакха вола Дала. АллахӀа шоашта Ӏилма да болаш бола нах ба яхаш лакха вола Дала хьакъестабу. فالعلم الشرعي يورث الخشية. ХӀана аьлча, тӀехьа ший дин Ӏомадаро цо бусалба сага дег чу Даьлах кхерар совдоаккх. Кхыдолча аятагахь йоах АллахӀа: قل, дӀахаттал цу нахага, дӀаала царга, йоах: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ховраши, Ӏилма дараши, ца ховраши, Ӏилма доацараши цхьатара бий аьле хаттал царга, йоах. Бац аьнна маӀан долаш да из. والعلم الشرعي يدفع صاحبه إلى الاستقامة على دين الله حتى الموت. فلا ينحرف بشهوات ولا بشبهات. ХӀана аьлча тӀехьа из Ӏилма Ӏомадар, бусалба дин, ший дин бусалба сага дувзар, цо бусалба саг дӀачӀоагӀво, дегӀа чамашца, шахӀаваташца Ӏехавалтац цо из. ولا بشبهات, иштта цунна чукхувсаш йола, шайтӀано цунна чукхувсаш йола шеконаш шийгахь йолаш дола белхашца тувлавалтац цо из. ولما افتتن الناس بمال قارون ثبت أهل العلم على دينهم. Цунах тара дар-кх хьона, цун куц, Муса пайхамара заман, عليه السلام, цун къамах волаш Къарун хиннав-кх, лакхвенна Дала рузкъанца ше вӀаьхий ваь хинна волаш вола. Цун рузкъанца наха, цу заман баьха болаш болча наха фитнат хиннача хана, уж Ӏехабеннача хана, ثبت أهل العلم على دينهم, Ӏаламнах, лакхвенна Дала шоашта Ӏилма денна хинна болаш бола нах шоай дина тӀа дӀачӀоагӀбелар йоах. ولم يفتتنوا, царна фитнат хиланзар, بل نصحوا غيرهم, шоай дӀачӀоагӀбенна ца Ӏеш, ший заман хинна болаш болча наха имана тӀабехаш, нийсдар хьалхадоаккхаш хьехамаш дир цар йоах. Из белгалдеш лакхвенна Дала йоах Къуръан чу: وقال الذين أوتوا العلم. Цу заман хинна болаш бола, лакхвенна Дала шоашта Ӏилма денна хинна болаш болча наха аьлар йоах дӀахочарга: ويلكم, доакъазло хилва шоана, ма йоккха доакъазло я шуга кхаьчар. ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Лакхвенна АллахӀагара йоал дикагӀа йиций, иман диллачун, цӀена Ӏамал яьчун, аьнна, хьехар дир цар йоах. ولا يلقاها, из дош къоабал ма дувц, из дош цу деша уйла ма юц, цун кхетам ма бац, إلا الصابرون, лакхвенна Дала шоашта сабар денна хинна болчар мара уйла ма юц, из кхетам ма дувц, из къоабал ма дувц, аьнна, яхаш белгалду лакхвенна Дала Къуръан чу. والجاهل تعرض له الشبهات فيفتتن بها. Ӏилма доацаш волча сага фу хул? ШубхӀаташ, шийгахь шеко йолаш дола белхаш цунна хьатӀадаьхкачул тӀехьагӀа фитнат хул цунна. والعالم تعرض له الشبهات فيعرضها على الكتاب والسنة. Амма бакъда ший дин довзаш вола саг, шийгахь Ӏилма долаш вола сага шубхӀаташ, сомнительно долаш долча белхаш, шеко йолаш долча белхаш цунна хьатӀадоаладича, цо китабагеи суннатагеи дерзаду уж. Даьла Къуръано фу йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу Элчан суннато фу йоах хьожаш из. فلا يفتتن بها, цунна царех фитнат хилац. وهذا عين ما حدث لابن عباس رضي الله عنهما. Из да-кх Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, даь-веший воӀ Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасах хиннар, في مناظرته مع الخوارج. Хаварижашца цо из къовсавеннача хана, цо къовсам баьча хана. حيث عرض شبهاتهم على الكتاب والسنة. Цунна духьал шубхӀаташ хьайоалаяьчул тӀехьагӀа, шийгахь шеконаш долаш дола белхаш цунна хьадоаладаьчул тӀехьагӀа, цу Ибн Ӏаббасо китабагеи суннатагеи дерзадаьд уж. Цунца, цу хӀаманца котта а ваьннав из. فرجع الكثير منهم عن ضلالهم. Из бахьан долаш дукха болаш бола цу хаварижашта юкъера нах шоай тилар дита а дита, нийсача наькъа тӀара хьатӀабаккхар лакхвенна вола Дала бахьан даьд из бахьан долаш. Веза хинна волча АллахӀо вай дегаш цӀенде, вай нигаташ тоаде, лакхвенна вола Дала вай метташта доал де. Веза хинна волча АллахӀо Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат наькъа тӀа дӀадаха лакхвенна вола Дала тавфикъ, иман, ислам лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ХӀай бусалба нах, вай хьоахадир-кх лакхвенна вола Дала вайга Къуръан чу амар деш хилар, нийсача наькъа тӀа, бакъдолаш долча хӀаман тӀа дӀанийсле, цу белха тӀа, цу наькъа тӀа дӀачӀоагӀле яхаш, Къуръан аяташка, Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисашка вайга амар деш хилар. ТӀаккха цу белха тӀа дӀачӀоагӀлургдолаш Ӏаламнаха хиланза баргбоацаш аьнна хьоахабаь белхаш хьехадир вай. ТӀаккха бусалба сагага хаттар кхоллалу-кх: со цу наькъа тӀа дӀанийсвенначул тӀехьагӀа, со бакъдолаш долча хӀаман тӀа со дӀалаьттачул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала сона кийчдаьр фуд аьнна, цох хьадоалаш бола пайдаш малагӀаш ба аьнна, хаттар кхоллалу-кх бусалба сага. Хьалхара болаш болча пайдаех пайда ба الثبات على الدين, ший дина тӀа из дӀалаттар, ший дина тӀа латтар из дӀачакхвалар. ХӀана аьлча тӀехьа вайна массанена ма харра, моллагӀа волаш вола саг ший дунен чу вахача хана цо лелабаь болаш бола белха тӀа дукхагӀа долча хана дӀакхалхар иштта нийслу цунна. Ӏаламнаха йоах: فإن من استقام, бакъдолаш долча хӀаман тӀа, нийсача наькъа тӀа дӀанийсвенна хинна волаш вола саг, цу белха тӀа дӀалаьтта волаш вола саг, ثبت, из дӀачӀоагӀлургва йоах, лакха хинна вола Дала дӀачӀоагӀвергва из. ومن ثبت, бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀвенна хинна волаш вола саг, نبت, из цу бакъдолча хӀаман тӀа кхувргва, цу тӀа хьавоаккхаргва из цу хӀаман тӀа. ومن نبت أثمر, бакъдолча хӀаман тӀа кхийна волаш вола саго пайда бергба Элчан, صلى الله عليه وسلم, уммата, бусалба дина. Ӏаламнаха иштта куц ду цун. ШоллагӀа, бакъдолча хӀаман тӀа лаьтта волаш волча сага хулаш бола бекхам малагӀа ба? الحياة الطيبة, маьрша волаш цун дунен чу вахача хана цо йоаккхаш йола ха я, маьрша вахар лу цунна лакха волча Дала. АллахӀа йоах Къуръан чу: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, маӀа сагах, кхалсагах цӀена Ӏамал еш хинна волаш вола саг, وهو مؤمن, из иман дилла а волаш, فلنحيينه حياة طيبة, оаха маьрша волаш дола вахар лургда цунна, йоах лакха волча Дала, шийна чӀоагӀо еш хьатӀаэцаш. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Дунен чу шоай бахача хана цар лелаеш хинна йолаш йола Ӏамал толашагӀа йолаш оаха къематдийнахьа бекхам бергба цунна, йоах лакха волча Дала. وقال سبحانه, иштта кхыдолаш долча аятагахь йоах: وأن لو استقاموا على الطريقة, нагахьа санна уж тувлабенна болаш бола нах, харцача наькъа тӀа баьнна болаш бола нах, уж нийслоре, бакъдолаш долча хӀаман тӀа хьатӀабаьхка, цунца цхьана уж дӀанийсбенна, дӀачӀоагӀбенна уж дӀаоттаре, фу хургдар царна? لأسقيناهم ماء غدقا, шортта долаш дола хий дайтаргдар оаха царна, йоах лакха волча Дала. ХӀана аьлча, тӀехьа хьогал этта, йокъал этта зама хиннай из. Царна эггара чӀоагӀа цу заман эшаш дар хий хиннад. Укх аятагахь хьакхетадеш дар фуд? Адама эшаш долаш дола хӀама лоаттаргда оаха царна, цунца цхьана бӀаьхий бергба оаха, яхилга да из. КхоалагӀа лакха волча Дала кийчбаь болаш бола бекхам ба бакъдолча хӀаман тӀа лаьтта, цу бакъдолча хӀаман тӀа дӀачӀоагӀбенна хинна болаш болча наха. البشرى عند الموت. Уж Даьла кхеле берзача хана, цар са доалача хана лакха волча Дала царга малейкаш дахийтий, царга кхаъаш доахаш хилар. قال تعالى, лакха волча Дала йоах: إن الذين, боккъал бакъдолаш уж нах, قالوا, аьнна хинна болаш бола, ربنا الله, тхо кхеллар АллахӀ ва аьнна болаш бола нах, ثم استقاموا, шоай метташца цхьана из хьааьнна, тӀаккха дегӀа белхашца цхьана цу дешо яхаш долаш дола хӀама, цу дешо хьадехаш дола хӀама хьакхоачашдаь хинна болаш бола нах, бакъдолча хӀаман тӀа дӀанийсбенна, дӀачӀоагӀбенна, дӀалаьтта хинна болаш бола нах, фу хул царна? تتنزل عليهم الملائكة, царна гарга лакха волча Дала малейкаш дахкийт. Цар са доалача хана, цар оал цу са доалаш волча сагага: ألا تخافوا, кхерам бац шоана тахан, шо кхера дезаш хӀама дац, валарах кхера дезац шо, валар шо дӀакхелхачул тӀехьагӀа цу тӀехьа хургдолаш долча хӀамах кхерам бац шоана тӀехьа. ولا تحزنوا, укх дунен чухьара ха кхоачаенна шо дӀадаха, укх дунен чухьа тӀехьа дусаш дола хӀамаех саготдар, цох гӀайгӀа яр дац шоана, из дагадала дезац шоана. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Лакха волча Дала шоана яь йолаш йола чӀоагӀо ялсмале хургья аьнна, цунца цхьана лакха волча Дала кхаъ боаккх шуга, цунца цхьана гӀадвугӀа яхаш малейкаша къамаьл дергда бакъдолча хӀаман тӀа лаьтта болаш болча нахага дӀакхалхача хана. Иштта биълагӀа болаш бола бекхам цу наха хургболаш бола. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь хьоахабаьб, Даьла Элчано йоах: سبعة, ворхӀ саг ва йоах, ворхӀ категори нах ба, يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, цу АллахӀа дар мара Ӏи доацача дийнахьа лакха волча Дала Ӏи дергдолаш ворхӀ саг ва. Хьалхарвар الإمام العادل, нийсхо йиш хинна волаш вола имам, нийсхо йиш хинна волаш вола, наха хьалхаваьнна волаш вола саг хьоахаваьв Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Фу бахьан долаш? استقام على عدله, хӀана аьлча тӀехьа из хьалхаваьнна волаш вола саг нийсхо яргахьа из дӀачӀоагӀвенна хилар бахьан долаш, цу хӀаман тӀехьа, нийсхон тӀехьа из латтар бахьан долаш лакха волча Дала иштта бекхам бу цунна къематдийнахьа. ШоллагӀа: وشاب نشأ في عبادة ربه. ШоллагӀвар зӀамсаг ва, АллахӀа Ӏибадат дарна тӀехьа хьалкхийна хинна волаш вола. Фу бахьан долаш бу цунна цу тайпара бекхам? استقام على عبادة ربه, хӀана аьлча тӀехьа АллахӀа Ӏибадат дара тӀехьа зӀамсаг дӀачӀоагӀвенна хилар бахьан долаш, цу тӀехьа из лаьтта хилар бахьан долаш. КхоалагӀа: ورجل قلبه معلق في المساجد. КхоалагӀа вола къонах ва, ший дог маьждигашца цхьана хоттаденна хинна волаш вола. استقام على المحافظة على صلاة الجماعة. Цунна цу тайпара фу бекхам бу, сенна бу аьнначул тӀехьа, хӀана аьнначул тӀехьа, лакха волча Дала шийна тӀадехка долаш дола ламазаш цо жамаӀатаца цхьана лорадара бахьан долаш, цу хӀаман тӀехьа уж лорадара тӀехьа из дӀалаттар бахьан долаш. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, ши къонах хьоахаву, шоай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хинна волаш вола, шоай дӀай-хьай къастар Даьла духьа хинна волаш вола. Кхы дӀахо дунен белхаш бахьанца а доацаш, шоай вӀашагӀкхетар, шоай вӀашагӀкъастар лакха вола АллахӀа духьа, цун юхь ловш, шоай хинна болаш бола ши къонах хьоахаву Элчано, صلى الله عليه وسلم. Фу бахьан долаш? استقاما على الحب في الله, лакха вола АллахӀа духьа шоайла вӀаший, уж безара тӀехьа уж дӀачӀоагӀбенна дӀалаттар бахьан долаш. ПхелагӀа: ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال. Иштта пхелагӀа волаш вола къонах хьоахаву Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийга хоза йолаш йола, шийгахьа дарж долаш йола кхалсаг кхайка, шийца хьакхашта вала, шийца бӀеха хӀама де аьнна. فقال, цо цунна жоп денна цу кхалсага: إني أخاف الله. Аз бӀеха хӀама дергдац, со АллахӀах кхер, аьнна жоп денна волаш вола къонах хьоахаву Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Фу бахьан долаш? استقام على الخوف من الله. ХӀана аьлча тӀехьа духхьал АллахӀах кхерара тӀехьа цун дог дӀачӀоагӀденна хилар бахьан долаш, цу хӀаман тӀа из дӀалаттар бахьан долаш, лакха вола Дала цу тайпара бекхам бу цунна. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Иштта ялхлагӀа къонах ва сагӀа денна хинна волаш вола саг. Аьтта кулгаца ший сагӀа дӀа а денна, ший аьтта кулгаца луш долаш дола сагӀа аьрда кулга бӀарга ца дайташ, сагӀа денна хинна волаш вола къонах ва, Дала ший ӀинкӀал оттаргволаш. Фу бахьан долаш? استقام على البعد عن الرياء والسمعة. ХӀана аьлча тӀехьа иззал къайладаьккхад цо из ше луш долаш дола сагӀа. Рияъа моттийтара, сумӀата е хазийтара сагӀа луш ва, чӀоагӀа камаьрша ва аьнна, алара гаьна а ваьнна, ший нигат АллахӀаца хетта-хетта, цу хӀаман тӀа из дӀачӀоагӀвалар бахьан долаш, цу хӀаман тӀа из дӀалаттар бахьан долаш, лакха вола Дала цу тайпара бекхам бу цунна. ТӀеххьара вар: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ворхӀлагӀа вар къонах ва йоах, ше цхьаь волча хана лакха вола АллахӀ хьоахаваь, ший бӀаргаш хих диза хинна волаш вола. Лакха вола Дала цу тайпара бекхам бу цунна. Фу бахьан долаш? استقام على الإخلاص لله. ХӀана аьлча тӀехьа сага бӀарга гучадоацаш, ший дог цӀена Даьла духьа АллахӀаца цо хоттар бахьан долаш, цу цхьан АллахӀах кхеравенна, цун бӀаргаш хих дизар бахьан долаш, цу хӀаман тӀа из сацар, цу хӀаман тӀа из дӀачӀоагӀвалар бахьан долаш, лакха вола Дала кхоана къематдийнахьа цу тайпара бекхам бу яхаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь хьоахабаьб, Бухарес дийца долаш долча хьадисагахь. Иштта нийсача наькъа тӀа бакъдолаш долча хӀаман тӀа дӀалаьтта болаш болча наха хургболаш бола бекхам пхелагӀа бар, малагӀа ба? دخول الجنة, лакха вола АллахӀа ший ялсмален бешамашкахь укх саг дӀачувахийтар. Дала йоах: إن الذين قالوا, аьнна хинна болаш бола нах, ربنا الله, шоай метташца АллахӀ, тхо кхеллар АллахӀ ва-кх, тха Даьла АллахӀ ва-кх аьнна болаш бола нах, ثم استقاموا, тӀаккха цу деша тӀа дӀачӀоагӀбенна, цу нийсача наькъа тӀа дӀачӀоагӀбенна, цу нийсача наькъа тӀа дӀанийсбенна лаьтта хинна болаш бола нах, فلا خوف عليهم, царна тӀа кхерам хургбац, ولا هم يحزنون, уж гӀайгӀане хургбац, йоах лакха вола Дала. أولئك, уж ба уж нах, أصحاب الجنة, ялсмален ахӀлой уж ба-кх, ялсмала чу хургбараш уж ба-кх, خالدين فيها, даиман цу чу хургба уж, جزاء, лакха вола Дала бекхам беш, بما كانوا يعملون, шоай дийна болча хана, укх дунен чу бахача хана шоай леладаь хинна долаш дола белхаш бахьанца яхаш, лакха вола Дала Къуръан аяташ ухийт. Веза хинна волча АллахӀа царех долда вай, Веза хинна волча АллахӀа нийса долаш дола хӀама хьаэца, бакъдолаш долча хӀаман тӀа дӀалатта, цу тӀа дӀачӀоагӀъе Веза хинна волча АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Веза хинна волча АллахӀа нийса долаш долча хӀаман тӀа дахар лолда вайна, АллахӀа цу тӀа дӀакхалхар лолда вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.